Nyob zoo tsoom phooj ywg nawb, hnub no ces mej nug nug kuv tas kuv nyob qhov chaw zoo cas tsis muaj xoov no ces hnub no kuv tuaj qha mej os cov phooj cov ywg. Kuv yog Xab Yaj, kuv yuav hais ntawm kuv tus kheej me ntsis. Mej tas kuv ua YouTube hab ua TikTok hab nyob saum Facebook coob coob tuab neeg saib kuv cas tsis pum kuv lub ntsej lub muag los tsis pum kuv tus kheej nyob ib zaj rau teb chaws twg no ces kuv qha mej tas kuv nyob rau lub teb chaws no na. Kuv nyob rau lub teb chaws no, kuv nyob teb chaws no ces haj tsis muaj xoov. Kuv yog xeem Hmoob Yaj, kuv hu ua Xab no. Ces kuv nyob rau lub teb chaws Taj Suab. Peb Hmoob ces puab hu Taj Suab no na, Taj Suab ces puab hu Dim Loog Koov no. Ces kuv nyob qhov chaw sab 1913 thwv sab lawm. Tab tag nrho hauv peb lub teb chaws no ces tshuav qhov peb lub zog no ces tsis tau muaj xoov ne, tsis muaj điện quốc gia ne. Tsis muaj xoov tsis muaj điện quốc gia ces mej hu tsis los rau kuv. Mej ntau ntau tug phooj ywg nyob tim Laus tim Kampuchia los tim tas cov phooj ywg ib yam tuaj mus ncig teb chaws ua si ne, cov tuab neeg Trung Quốc os, tim tas tuab neeg Miv os, tsuav dlawg tuaj ib yam tuaj ncig peb lub teb chaws Laj Sab ko ne. Ces mej hu hu tas hu tsis los kuv li, xav hu tuaj nrug kuv tsham ob peb hnub. Mej hu tsis los no ces thaum kws ib yam mej xav hu kuv los hu tsis los ces yog kuv nyob teb chaws tsis muaj xoov lawm. Peb teb chaws ces ua laj, ua laj noj xwb na, tsis ua los teb nplej hab tsis ua los pob kws. Pob kws ces ua tsuas ua los tsawg tsawg pub qaib pub npua xwb. Peb teb chaws no ces yog teb chaws ua laj ua teb, ua laj luam xwb. Nyob tej qhov chaw txom txom nyem li no mej hu tsis los. Muaj ntau tug mej saib kuv lub Facebook hab mej saib has tas kuv qhov chaw hauv lub has tas TikTok, mej tias ntau zaug kuv muab los nyiaj ntau heev li. Ua dab tsi kuv los nyiaj ntau luaj tab mas qhov nyiaj ces kuv yeej los yog ib yam ua luam tej ces tej zag ces muab los tej zag ntau ua li coj los qha rau suav dlawg tab tej nyiaj ko ces yog tsis yog kuv ib leeg li, yog coj tsheej paab suav dlawg muab faib ib leeg ob peb txheeb xwb. Kuv ces yog ib tug tuab neeg txom txom nyem nyob rau lub teb chaws no, kuv thiaj li xyaum tias yuav mus ua YouTube thiab yuav coj qhua mus ncig teb chaws nyob rau hauv peb lub nroog no. No ces hauv peb lub nroog no ces ib yam hauv peb lub zog no ces puab tsis tau muaj xoov tsis tau muaj điện ces kuv xav tas kuv yuav mus ua li no ces kuv tawm ntau los nyob rau saum YouTube, saum Facebook hab ntawm lub TikTok. Hais txog ntawm kuv TikTok, mej tas cas pluj kuv lub TikTok, mej nug nug lub TikTok tas tsis pom kuv lub TikTok, tsis tawm kuv lawm no ces kuv TikTok ces yog cov tuab neeg nyiam nyiam nws xav yuav na, nws xav yuav kuv TikTok no ces kuv muab ib yam muab nyaj nyaj rau cov phooj ywg los saib no ces tes leej twg muab haib ib yam luag muab txeeb mus lawm ces kuv haj tsis tau lub TikTok na. Kuv TikTok ces los 154 leej tuab neeg follow. Tab vas lub hlis ua ntej hais na, kuv tso ib ob npaij video coob coob tuab neeg saib, lawv xav saib no ces kuv muab qheb ib yam, muaj tuab neeg noog tus zav nqe xav yuav no ces kuv muab noog moog ces wb muab tham moog tham lug ces kuv muab nyaj nyaj rau nws lub maiv ces cia li ploj lawm na, cia li ploj ces kuv nrhiav tsis tau lawm. Tab sis tej no ces yog saum huab cua xwb ces kuv yeej tsis tu siab dab tsi li. Qhov tseeb ces kuv yog ua ib qhov kev kawm rau kuv xwb cov phooj cov ywg na. Ho hais txog ntawm peb teb chaws no ces kuv yuav coj mej mus ncig saib zoo li cas, tej laj tej teb ne, Hmoob tej txiv duaj ne, peb yog txiv mab txiv ntoo ne. Peb zog no ces koj tseem muaj nyiaj xav yuav nqaij noj twb tsis muaj, ho xav yuav dab tsi noj twb tsis los na. Ces peb mus nraag Suav ces feem muaj ob teeg tsoo li txug nraag Suav, ces moog poob ib hnub num lawm ces peb ces yuav moog ib hnub li. Ces li rov qab lug txug lub vaj lub tsev li ces lub txom txom nyem them li na cov phooj cov ywg na. Es thov mej pab tsis saib los tseg, mej nyiam kuv nrug kuv saib kuv tej video, nrug kuv saib kuv tej chaw ua si tej no ces pab nrug kuv đăng ký kuv tej video hab nrug kuv follow rau kuv hab nrug kuv comment rau kuv hab na. Es kuv ua cov phooj ywg tsaug ntau ntau nyob saum huab saum cua, ntsib mej noj qab nyob zoo, ua dab tsi los dab tsi, ua tsawg los los ntau li na, ua nyiaj ua txaj los tawm nyiaj tawm txaj xwb cov phooj cov ywg na. Es nyob saum huab saum cua los thov kom sawv daws txhob muaj mob muaj nkeeg, nyob luag qos ntxhw li xwb cov phooj cov ywg. Ua tsaug ntau ntau cov phooj cov ywg, hnub no ces kuv tsuas tuaj qha kuv tus kheej hab peb teb chaws mej hu hu maiv tsis los rau kuv no ces Ib txhais ces tej tug tseem quaj quaj tias cas hu tsis los maiv rau kuv no tab mas vim qhov tias yog hnub ntawd peb kuv pog thiab kuv niam ntxawm ib tug ua lo li ces mej hu li xwb, qhov tseeb tag ces mej tsuas xav saib kuv tus kheej ne, saib peb vaj peb tsev ne, saib peb teb peb chaw xwb ces kuv qha li rau mej paub. Nyob zoo tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua. Hauv peb lub zos ces zoo li no, cov phooj cov ywg, hauv peb lub teb chaws ces zoo li no na. Nej hu tsis tau maiv rau kuv ces peb teb chaws ces nyob nrog cov nras laj na, cov nras laj os. Tim huv ces yog tsev laj tsev teb xwb phooj ywg. Ntawd na, peb teb chaws dav kawg li thiab. Luag hu taj suab no ces peb teb chaws no ces yog hav suab nkaus xwb na, hav suab nkaus xwb os. Luag tej npua nuj ces luag muaj laj muaj teb ho, yus ces yus tsis muaj laj tsis muaj teb ces yus nyob xwb na, nyob khoob khoob tsis muaj hauj lwm ua tsis ua li, txom nyem kawg nkaus li xwb kwv tij phooj ywg. Kuv lus txwv peb lub zos na, kuv lus txwv peb lub zos ces peb lub zos zoo li no. Hauv lub zos ces zoo li no xwb na. Tsis muaj kev tsheb li, twb lam cuab kev tsheb dhau dhis no. No ces huv zos, tag ntawd lub zos me thiab, tseem me me. Tej no txiv duaj xwb, txiv dluaj xwb phooj ywg. No kev tsheb mus nram Suav na, kev tsheb mus nram Suav, mus tshaim kwv tij na. Peb lub zos ces tsuas muaj txiv dluaj ne, txiv khawb xwb na, txiv dluaj txiv khawb. Nej nug kuv ces kuv lus li nyob peb lub zos ces muaj txiv dluaj txiv khawb, tsis muaj tsi na. Mus tim sau ces yog tus puav tus niam ntxawm tus lub vaj kws peb yog Xis Tuas na, sau lub vaj lub tsev Xis Tuas. Nej nug kuv ces peb lub zos ces zoo li no, nej hu tsis los ib zag rau kuv li na. Peb lub zos ces nyob cov laj siab siab li no, lus sau ces peb nyob rau hauv lub taj xwb, ces puab hu ua taj suab no ces mej nyob tim Laus, nyob rau tim, tsis yog nyob rau teb chaws Nyab Laj lossis nyob teb chaws Nyab Laj xav xav nug kuv peb lub zos nyob li cas. Es peb hu tsis los no ces tag kis no sawv ntxov kuv tuaj thaij mej rau sawv daws tau pom thiab tau saib. Tam sim no ces peb pem Hmoob no ces txom txom nyem kawg nkaus li na. Mus nram Suav ces yuav mus ib hnub haj lug los lug txug tsev. Twb yog caij hom tsheb maiv os, hom tsheb, puab hais tsheb siab xwb na, ces ho hom tsheb zoo li na. Ho tsav tsis lawv yog tsheb luj lug txug tsev li. Ntawm peb ces txom txom nyem kawg ua liaj teb xwb na ces phooj ywg, ua liaj ua teb xwb na. Tam sim no ces liaj ntsuab ntsuab lawm. Ces peb nyob rau lub nroog no ces kuv peb lub zog no ces mej hu tsis los li. Peb ces ua noj ua txiv dluaj ne. Nim no tsis muaj nyiaj twb yuav tsis los zaub tsis los nqaij noj lawm, lam noj nim mab taub, nim kuam su, txiv dluaj, ua yam no xwb na. Yog txiv dluaj, yog lub vaj, lub vaj, lub vaj kws tus niam ntxawm Tua peb tus pog na, peb tus pog hab peb tus niam ntxawm tus lub tsev yog lub tid na. Tid ces yog cov me nyuam tsev kawm ntawv na. Cov me nyuam kawm ntawv yog tsev rau tid, puab hu tsev kawm ntawv no. Cov me nyuam cov kev kawm. Peb teb chaws ces nyob txom txom nyem li no xwb na. Peb Hmoob tsis muaj noj tsis muaj haus ces khiav mus nyob toj toj siab, yug lo qaib yug lo npua xwb ces tas lo noj lawm no ces tsuas tuaj nyob toj siab li no na. Peb teb chaws zoo li no, ces muab hav zoov ntuv tag ces suav dlawg lam ua liaj ua teb nyob li no. Tej tsob no ces yog txiv tuab yib no, tab xyoo no yog tsis txi lawm xwb na.